first new story. I found us, I do story times on TikTok and here on YouTube, of course. If you're a Tandebona app and you want to hear more of us story, make sure that you subscribe on this channel so that's the coolest sobabin and those are bonus stories every time I post. So you guys, nasi story. The balong anonymous, uthi mna ndiyasola ngento ndayenza kutshomi yam. Uthi umona nokuzikhomperisha nomntu ungaphela nje sowungumuntu nje okhohlakeleyo. Uthi story siqala kanjena ke. Uthi mna notshomi yam endingazoyibiza ngagama. Sasingabantu nje abathomene ukhula kwethu. Uthi ukubona zatshomi ufike umuntu ethomene nayo like nalapha ehlaleni siyaziwa sithomene indlela yonxiba nje siyafaniselana ukuba siya up kuloo ndawo iyandibiza siye sobabini. Uthi nabazali bethu nje sebayazana uba mna no-girl sithomene. Uthi friendship yethu sikhulise ngabantwana nezinto ezifanayo ngoba kaloku sinale friendship yethu. Uthi sakhula ke sababa badala. Uthi ndiqala ukuthi sibaba badala nje ndabona uba utshomi yam lo ingathi ngumntu onelakhi mani ngaphezu kwam. Uthi but ndingayiwo loo nto ekuqaleni. Uthi lihambe mane ixesha utshomi yam uba namhlanje sifunwa ngabantu kuzothi simile sobabini phaa abantu bafike bafuna utshomi yam. Uthi hayi ngoba nandimi but nandingayazi kwakukho le nto ezithi utshomi yam uba ibe nelaki okanye wayethandeka more ebantwini. Uthi yonke into mani nandisithi noba into ndiyayifuna kwintliziyo yam ihambe ifunyanwe nguye utshomi yam. Uthi ndikhumbula kahle ngenye imini sahlamba sithi siyazikhupha lo tshomi yam siya kwi-ice cream date setawuni nje. Uthi sahamba xa sifika khona sathenga i-ice cream kwezi ndawo zakhona sikutya ne-ice cream. Uthi sike sihlala. Uthi athi gqe ubhuti omisa imoto yakhe entle ngomnyonyovu uthi ayipakhe nje. Uthi indawo esikela kwi-ice cream indawo ephandle so lo bhuti bepaka nje imoto yakhe siyambona. Uthi ayisincoma nemoto lo bhuti ke aphume lo bhuti apha emotweni. Uthi anonymous ndithi hey akasemhle lo bhuti yambo itayipi yam tshomi. Unathi utshomi ewa itayipi yakho thondolo. Uthi sincome loo nto ke. Uthi lo bhuti angene kule shop. Uthi sebona lo bhuti usijongile benqaba onomujonge mna. Uthi nabe ndivuye manje nomujonge mna because lo bhuti I feel like itayipi yam. Uthi athenge lo bhuti kule shop athenge ukutya ke yena ke. Uthi xa kaphumayo akrwece mna egxini kanje. Uthi the minute endikrweca inhliziyo yathi gugu gugu gugu. Uthi wathi ubhuti ngicela undibizele utshomi yakho lo. Uthi ndayiva inhliziyo yami idropha ezinyaweni ba how come ubiza utshomi yam kanti itshomi yam itheni le nto isoloku inelakhi ngaphezu kwam kanti isoloku itheni le tshomi isoloku ifumana abantu ngaphezu kwam. Uthi yabiza utshomi yam. Utshomi yam wathi lapho ngicela ba excuse bame ecaleni. Uthi hayi bame ecaleni ke bancokolela indaba benqomba akanimele utshomi yam ubuye zoxolo uthini. Uthi ake ubhuti abanabe nyalo utshomi xa buyayo athi ubhuti uyamfuna ufuna inamba yakhe ntoni uye wamnika wethu nje ufuna ubiza waphelela lapha into yakhe. Uthi benqoma ngaphakathi hayibo bendithiyo nje nathi lo bhuti ndiyamfuna how come ba ewe khange ndibe naye but how come ba itshomi yam ithi ndinike inamba ithi qaba izokukola naye lo bhuti. Uthi ndiva inhliziyo yam ba yo kanti lethu kwathi utheni utshomi yam usoloke nenilakhe yaphezu kwam. Uthi manje usikhule sobabeni sizitshomi siyathandana kodwa kukho le nto apha ekukhuleni kwethu kwesibadala ingathi yena utshomi unelakhe kuzo zonke into esizenzayo. Uthi let me take you through ke yagqitha leyo ndaba wangathi lo bhuti akamhoyanga kanti apha ecaleni bayathandana utshomi nobhuti. Qha utshomi uyayifihla le nto ngoba kaloku bendivile ukuba ndithe lo bhuti ndiyamfuna. Uthake lihambe ixesha. Uthi hayi mani nasekukhuleni kwethu ke xa sidibana nabantu abantu bezofika bacekela itshomi yam abulise yona ndikulowo soloku ngathi uyikhaphile. Uthi waqala kutshomi yam ngoku ngathi umuntu onxiba kakuhle ngaphezu kwam wayeyeka nalaa nto uba siyafaniselana okanye siyithenga kuloo shop iyi-one impahla wangumuntu othenga impahla ezinto utshomi yam. Uthi ndangathi mna ndikhaphe yena apha emhlabeni. Uthi sithe sihambe sisiye ezindaweni ufike ndisisiarama apha ecaleni kwakhe ngathi ndikhaphe yena. Uthi waqala umono nenzondo ndaziva umono nenzondo for itshomi yam uqalile ngoku. Uthi nasofana wathi exesheni uba itshomi yam ibhizi nalo mfana lo wemoto kaloku yayipakile kanti abeyifihla. Ndathi hayi bo tshomi kutheni uyifihla le ndaba. Uthi wathi hayi bendinqona ukukhathaza sithi tshomi uthe laa mfana uyamthanda but ke ndambona laa mfana uba akakha akufune and khange ndijonge tshomi so ayondirongo le nto yenzileyo. Uthi ndenza ndidlulisele le nto ndiyihoyanga but ndabe inhliziyo yam iyakrumka phakathi. Uthi akabikho ngxakini ndandazifumanela omnye umfana ndathela nomnye umfana. Hayi bo bhidibhidi. Uthi uyeva utshomi uyatshata ngoku uthatha nalaa mfana umcela umtshato. Uthi ndayiva inhliziyo yam uba iyawa ezinyaweni like laa bhuti ngawetshate mna. Uthi anonymous ndaziva loo bhuti ngawetshate mna kanjani ka utshomi amasoloke ndithathela zonke into zam ezintle. Uthi angena amalobolo. Uthi batshata nobhuti lo.
uthi umtshato wabo wawumhle, uyi-traditional wedding. Ndim ke lo ndithathi ndisupportive but intliziyo yam ndayiva inukumbane futhi ndikhathazekile futhi ndiyithanda le nto yabo yomjelo wabo. Uthi ke ndim ke lo emveni komtshato udisesayo kutshomi yam ndingasavani naye because kaloku ndiziva ingathi ndinomono othile mna ndiyithanda into eyenzekayo mani because kaloku utshomi yam undixelela yonke into ebhilonga kum. Utsho guys, uthi bathatha ugele ufriend Anonymous wathatha nendoda bamuva in together bawuhlala nje kumzi omuhle because ubhuti lo unemali. Uthi bawuhlala kumzi omuhle nje. Uthi ndadistensa kutshomi yam ndavana naye tu athi buya ndiwhatsappela ndiphinde ndike-dry text okanye loo message yakhe ndiyijonge phaa phezulu wakuWhatsApp ndimphendula ndiyiwenje into yakhe. Uthi lahamba ixesha utshomi hayi ndiyambona naye shem sephumile kwinto yam i-friendship yethu iyabanda. Uthi yayingathi ayiyo ngale friendship ibikhe yahot lena ndiske sathandane ngasistart yabanda into yethu. Uthi ndabomba you know what andixolanga ngaphakathi ingase lo kuthatha kwakuphela nokuhlukanisa. Uthi ndim lowo ke Anonymous ndibuyela kutshomi yam ndifuna uvana naye ubheke because ndiyazazi uba ndinemission. Uthi andiyazi mna ndandingenwe yintoni umonde ndandinawo elaa xesha. Uthi ndahamba ndafika ndayobona utshomi yam ndandiyazi bihlala phi ndayobona utshomi yam. Uthi eveke uba ndiyibulile hayi ndayixolisa tshomi ndiyaxolisa mani into sayenzayo uba singovani ndiyazi uba laa nto wathatha nobambani ndaye ndagqitha kuya ndikho kuloo nto mna qha ndiziva ingathi ubuma bume ndawonye. Uthi ndabe ndimsobhalisa benqoba ndithi ndiyamaridida but andikho kuloo nto. Uthi ake sa-back together notshomi sahot ifriendship yethu yahot. Tshomi kuhle emzini wakhe unemali utshomi yonke into ihamba kakuhle. Undawubukaya lo mtshato abantu beyithandana apha ndaqoma izophela le into. Uthi ndandim ke lowo ndahamba ndaye emntwini ndafumana isichitho soba utshomi lo makabe nezothe. Uthi mna ndingu-Anonymous ndahamba straight ndaye emntwini ngaloo mini leyo ndafika ndafumana into ekwathiwa mandifumane ipeyinti katshomi ndiyijikijele ngento ezithile ndifaka amayeza ndikhafule ndithethe igama lakhe. Uthi ndaqoma ndizoyenza kwaleyo. Uthi ndaqoma ndizoyenza kwaleyo. Uthi guys wazibopha izinto wazenza izinto walibiza igama likatshomi. Uthi yonke into nje wayibiza waqomba uzolinda izizathu ufuna uyibone ndibiza uphela pha ufuna uyibona xa isenzeka uba nyani ezokwenzeka nale nto. Uthi ke guys nyani ke wasenza izinto kaziphephula zenza izinto wahlala kade abone emehluko. Uthi hey ukho wamina zanethile ebusuku elele wafowunelwa itshomi bamba ifowuni. Tshomi yakhala ithi yabethwa ngumnyeni into eyazange yenzeka before. Uthi uyakhala uthi tshomi ndiyabethwa izothi ndinqandela nto andimazi babethela nto lo mfana wam. Uthi egqinxilile wabe sendiphethe nto. Uthi hey yandim lowo. Uthi okay tshomi ndiyeza ndacima ifowuni ndahleka intsini because ndayaba yenziwe ndim le nto. Uthi baqala apho kubugqirha bam bozama uchitha umtshato wetshomi yam because ndifila as if like ndiyawudiserva. Uthi hayi ke guys utshomi yam ndabeka ifowuni phaa ndahleka ndathi hey umtshelo yango phelile umtshato. Uthi ndahleka benqoma loo nto yenziwe ndim. Uthi zange ndiye apho mna ndaye ngekuseni ndafika ndabona tshomi kwenzeke into ndikhale benatransport yokuza apha kaloku ubuka undibize ebusuku nto yaraba namoto mna ndaye ndiqomba benzayenza iplani mos ndiye kuwo uba bendifuna. Uthi wafika phayana ubethiwe udumbile ngulo bro ayi lo ubethwe yindoda kwaloo ndoda leyo ayisekho kwalapha ekuseni seyihambile. Yandim ke lo uthi hayi tshomi kuzawulunga kanti wena ummoshe ngantoni umfana umenze ntoni umfana olunge kangaka. Ndabe ndiqomba ndiyayazi yenziwe ndim le nto. Uthi emveni koko ndaphinde ndazidistance nje kancinci njengomntu ongaxhaphakanga because ndisithi kutshomi ndifuna ndinika ispace. Uthi waqala kutshomi yam akhula izinto ebusweni ngathi ngamaqhakuva into ezibonakalisayo mos uba unomqondiso kukho izinto ezenzekayo wabonakala ebusweni namaqhakuva. Uthi ke ngoku utshomi lo umane esithi yho awuhamba nditheni namaqhakuva. Athi yena hayi tshomi unomasistress mani ntoni. Athi utshomi hey ndiyafuna ke ndiyofumana umntu othandazayo azondixelela uba kwenzeka ntoni emthethweni wam uvele umthetho wam wamoshakala mana ndiyaba kwenzeke ntoni. Athi hayi tshomi ukholelwa kwezo nto uzahamba uqhathwa apha esithubeni. Ndabe ndiqoma ndiyayazi uba uzova kuthiwa ndim mos. Uthi ndandisenza hayi guys uthi esenza sure uba utshomi akayi emntwini because uzova utshomi uba nguye lo wenza le nto. Uthi hayi kutshomi yakhe yadini uyahamba ezilalini utshomi uka-Anonymous uyahamba ezilalini utshate leyo uyahamba ezilalini.
ake guys uthi ke uku-anonymous itshomi yakhe isesidlaleni uthi I was the one owayepakishisa utshomi yam esesidlaleni. I was very excited ndiqomba makahambe vele ndifuna le ndoda yakhe. Uthi kwa that day phofu ndandisiya kwakhe ndandiye ndinxibe bum short vele lithanga ndandicutie yona ndiqomba naxesha lalo ndifuna le ndoda indibone. Uthi ndim lowo ndingena kwatshomi yam ndicute ndinjalo yandijonga indoda ndayijonga ukubona lokhu uba bona ndiyabona. Uthi sijongene ngelalukho uzafika sapakisha endlini sipakishela utshomi wahamba utshomi nam ndaphuma kanje ndaya kwam. Ngengakusasa ndaya kwaSibari ndifika ndithi Sibara ndiyithanda into yenzayo ngoba wena uhlukumeza itshomi yam nanana ndizathi ndizothetha naye. Uthi ndiyazazi uba ndifuna ukhe sihlale sobabe njengoba khona ndizokwenzeka na. Uthi uSibari wakhupha iwayini eziselela ke phaa nam ndafuna usela naye. Uthi sasela the next thing to another sesilenda ebhedini andiyazi uba kanjani. Uthi yaqala ke apho ke into yam noSibari uba sibe ngabantu ababanayo. Uthi ukubalani uba into yazi uba irongo but i-dangerous futhi uyayithanda kodwa imnandi kwi-dangerous. Uthi esithi ke apho sibhizi sisenza le nto yethu. Uthi uSibari wayeka mani uhoye umkazana yakhe wayehoye mna. Uthi wabuya umfazi ezidlaleni ndim ke lowo ndisapota ifriend ndiyabuya mos tshomi kuthweni ezidlaleni andithi sibe uqhubeka emfowunela ngoba bepha ezidlaleni esapota sithini. Uthi kuthweni ezidlaleni njengoba mxethu makaba uthi uyama ndiyihloniphe le ndoda mandiyeke le nto yam yofuna ukuthetha kuthethwa nto yabazi ngabantu abadala banjalo. Uthi hayi ke wathi utshomi yakhe hayi tshomi hlala umthathweni wakho mani unwabile uzonwaba mani urayi lo mfana qha ndaba ndingenelwe nguye umdaka nona I feel like kufuneka sithandaze. Uthi andifuni uba aye emntwini because uzoyiva uba ndim lo umfakele isichitho ndim futhi lo ubhizi nendoda yakhe. Uthi hayi ke nyhani utshomi wabendithemba mos yonke into right but ndibhizi nendoda yakhe. Kwaya indoda yaye kuthenga grocery endlini yaye kumoya yabithengela mna zonke ezo nto. Uthi sasiphuma siye kwiimoli ezikude siyokonwaba khona sithi abo chairs champagne sipholile ndiyayazi uba ndim nochithela umtshato. Uthi ngela xesha ndandiziqomba suka ndirongwanga nguye uthethe indoda yam ndayibona kuqala le ndoda ndandizixela uba ndirongwanga. Uthi sasiphola silala koomahoteli wena spa simasadwa siphola phofu utshomi yakhala futhi nam ndandimduduza ndinangxaki. Uthi ndawubona umthetho wethu mama uyaphela mandiyo umgqolisa ukapheli indoda ifuna umbona esemgcwele amaqhakuva yiloo nto. Uthi akho uthi ke one thing about umgqoliso xa unomgqoliso umgqoliso uvala yonke into. Uthi wawuvala yonke into kwasemsebenzini ukuthi umcubo sehlukunyezwe ephetha kakubi ngabantu nebhosa samfuni ungumntu njengoba mane ngaphangela ehlala endlini. Uthi ubomi bakhe into ndiyazi uba i-root of all causes. Uthi uqhubekile yenza ke le nto until ngenye imini wathi ehleli endlini yakhe wafakelwa imessage ngutshomi engaka. Uthi ndethuka ndiqomba le message ndisuka phi ithini. Ndathi xa ndiyifunda itshomi yile emntwini ifana nathi uba ndim oyifake umgqwaliso ifana nathi uba ndim oyityele indoda yonke le nto leyo. Uthi ndabaleka ndayohlala kwenye indawo itshomi yandibhloka nam ndayibhloka back ndadelete inamba yayo ndohlala kwenye indawo. Uthi itshomi yakhe izayibona le video futhi oyibona kwa izawuyazi uba ngubani lo ubhale le nto. Uthi uyazisola ngendawo ayenzayo yoba ade achithe umtshato kodwa le ndoda kwafanele uba yindoda yakhe. Utshomi uthathe indoda yakhe. Uthi onenamasi le ndoda yaqala yabonwa ndim mos utshomi wathatha indoda yam phakuhamba uva umntu oqala wabonwa ndim. Uthi ke yayinjalo ke into yabe ibuhlungu kanjalo. Isitori saphela apho utshomi anonymous wayohlala kwenye indawo utshomi lo wambloka phela kanjalo ke friendship yeminyaka yabo ke yaphela. Uyethanda istories kanje and ufuna ukuva more of the stories and you like what you see, make sure that you subscribe on this channel. Make sure you come back and watch this new video. Make sure that you like this video. See you on my next one. I can't wait to see you next time. I can't wait to see you kwesinye isitori sami ehlangene futhi. Bela apha ngaphosi.